Тукаларым, үтүө күн буолуохтун, эмиэ саҥа ый үүннэ. Бу айылҕа хаамыытынан дьэ саамай тымныы ыйбыт, аам-даам тымныылаах ахсынньы ыйбыт үүннэ. Ити кэмҥэ эмиэ биһиги дьэ кэс тылбытын этиэхпит. Оҕолор, былыр-былыргаттан бу тымныы кэмҥэ саха дьоно дьиэлэригэр үксүн олороллор. Тымныы буоллаҕа дии. Уопсайынан биһи Сахабыт сирэ биһиги олорор сирбит, бу айылҕа көстүүтэ, түөрт көстүүтэ барыта наһаа үчүгэйдик көстөр. Кыһын адьас тымныы, күһүммүт кэрэтэ, дьэ бу айылҕа кэхтиитэ, сайыммыт туох баар күөгэйэ тыллыыта кылгас сайыммытыгар туох баар айылҕа барыта муҥутуу тупсар тыллар. Онтон саас күн тахсыыта, айылҕа уһуктуута бу кэрэтэ. Онон оҕолор, биһиги дойдубут түөрт бу айылҕа хаамыытынан кыһын, күһүн, саас, сайын кэрэтин үчүгэйдик өйдөөн хаалар. Ото бахсынньыга оҕолор да биһиги дьиэҕэ олорон эрэбит өйбүтүн, санаабытын сытыылыахтаахпыт. Былыр буоллаҕына остуол оонньуулара, остуоруйа кэпсэтии, олоҥхо истии, илии-атах оонньуулара барыта балаҕан иһигэр буолара. Онон эһиэхэ уларда билигин өйгүтүн сытыылааҥ, кинигэтэ ааҕыҥ. Билигин дьэ өйгө-санааҕа сыһыаннаах кэс тылбытын этиэхпит. Буоларын курдук Бысиэр диэн кинигэбититтэн кэс тылбытын. Дьэрэ, оҕолор, бэлэмнэннибит, үтүктэн иһиэххитин сөп. Ахсынньы ый. Өйгө-санааҕа сыһыан. Билбэти ыйыппат куһаҕан. Өйдүү сатаабат куһаҕан. Сөбү була сатаабат куһаҕан. Бэйэ сыыһатын атын киһиэхэ түһэрэр куһаҕан. Сыыһаны көннөрбөт куһаҕан. Үөрэммэт куһаҕан. Билбэт куһаҕан. Оҕолор, бу оҕо кыра оҕо билэрэ-көрөрө аҕыйах буоллаа дии улахан киһитээҕэр. Ол иһин буолана ыйытар ордук. Маннык ону-маны ыйытар киһи, билэ-көрө сатыыр киһи сүрдээҕин сайдар. Аны өйдүү сатаабат диэҥҥэ оҕолор киһи болҕойон истибитин умнубат, онтон болҕойон истибэтэҕин умнан кээһэр. Оҕолор биһиэхэ бу сөп диэн биир эрэ. Ол иһин киһи наар сөбү булаһатыахтаах. Онтон сөбү булбат киһи наар көрүнньүккэ, хардары сыыһа санааҕа тиийэн кэлэр. Онон оҕолор сөбү булаһата. Бэйэ сыыһатын атын киһиэхэ түһэрэр киһи үрдээх халбаҥ майгылаах буолар. Уонна бэйэтэ сайдыбат, бэйэтин көннөрүммэт, элбэх сыыһалары наар оҥорор буолар. Уонна үөрэнэр диэн оттон биһиги бу саамай туохпут буолла ки олох олорор ньымабыт. Туохха барытыгар киһи үөрэнэр, үөрэннэҕинэ эрэ барытын баһылыыр. Дьэрэ аны оҕолор кэпсэтиигэ сыһыан кэс тылбытын этиэҕин. Эмиэ бэлэмнэннибит, үтүктэбит. Быйар тылы саҥарар аньыы. Куһаҕаны баҕаран саҥарар аньыы. Этиһэр аньыы. Улахан кии кэпсэтиитигэр мээнэ орооһор куһаҕан. Сааһылаан кэпсээбэт куһаҕан. Иһиллэр гына саҥарбат куһаҕан. Кэпсэтэри сатаабат куһаҕан. Оҕолор бу кэпсэтии диэн сүрдээх дириҥ өйдөбүллэр. Эн сатаан киһини кытта кэпсэтэр буоллаххына, өйдөһөҕүн даҕаны, билии да ылаҕын, киһи киһини бэйэтэ кэпсэтиһэн билсэр, дириҥник өйдөһөр. Оттон быдьар тыл диэн сүрдээх куһаҕан тылы өйдүүбүт. Холобура, киһи быдьар тылы саҥарар буоллаҕына, бэйэтэ даҕаны оннук буолан киирэн барыан сөп. Оттон куһаҕаны баҕаран бэйэҕэ даҕаны, атын киһиэхэ даҕаны туохха баҕарар куһаҕаны баҕаран саҥардахха, этэллэр дии, тыл туолар диэн. Оннук буолан киирэн барыан сөп. Оттон этиһии диэн хаһан баҕарар куһаҕан буоллаат, этиһэр киһи бэйэтэ кыыһыран хаалар, ону атын киһини эмиэ кыыһырдар. Оттон улахан дьоҥну, улахан дьон кэпсэтиитэ мээнэ ороостоххо, улахан дьонун кэпсэтиитэ атын буоллаа дии. Ол иһин улахан дьон кэпсэтиитигэр орооһор оннуттан табыллыбат. Уонна оҕолор киһини кытта кэпсэтэргэ, уруокка эбэтэр ханна баҕарар иһиллэр гына саҥарар куолу. Иһиллибэт гына саҥардахха, эн бэйэҥ даҕаны ыксыаҥ, атын даҕаны дьоннор эйигин өйдүөхтэрэ суоҕа, онон дьэ саҥарарга, бу кэпсэтэргэ улахан болҕомтобутун уурабыт. Дьэ бу кыһыҥҥы тымныы кэмнэргэ оҕолор кинигэтэ ааҕыҥ, өйгүтүн сытыылаан, остуоруйата кэпсэтин, дириҥ өйдөбүллэр ылыҥ. Туску.